Ces ntawm no nyob zoo tus muam, koj kuv pom koj ua ua movie thiab tab sis tiag tiag koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv yog Nkauj Hmoob xeem Lauj, kuv lub npe hu ua Paj no. Kuv niam kuv txiv yug kuv hu ua Xaiv Tsu. Peb yog Hmoob Lauj Looj Hej na, ib txwm nyob teb chaws nrad ces peb mam li puas tsiv khiav los rau 52. Es kuv qhia rau sawv daws paub tias thov zam txim ntau ntau uas ib puas tsav yam ntawm tej kev ua ua movie na. Es yog hais tias qhov twg ho tsis zoo los sawv daws ho txhob khaws, qhov twg zoo los mam li khaws. Yog li ntawd ces, yog li ntawd tam sim no kuv ib nyuag nug koj tias koj tus muam no koj nyob teb chaws Nplog koj nyob lub zos hu li cas? Kuv nyob 52, nyob kiag hauv 52 Phu Qha Nwm no. Peb nyob lub zos, lub nab pab pas uas lub theeb dej loj loj lawv ua siv tag nrho rau hauv peb lub nroog 52 no ces peb lub zos yog lub ntawd kiag ntag hos. Es muaj kwv tij neej tsa leej twg ho xav pom thiab ho xav ntsib Thaub wb los kuj los saib rau Nplog teb. Nyob ntawm lub zos ntawd ces txog 52 ces tib lub zos ntawd xwb na, lub zos nab pab pas ntawd xwb na. Ces ntawd ces yog uas ib yam li lawv Hmoob Thaib thiab Hmoob Nplog pheej hais, yog lav 52 ntawd puas yog? Lav 52. Lav 52 thiab tom ntej no tej zaum wb kuj ho yuav tuaj nyob rau Thaib no ib nrab thiab los paub tsis tau, rau qhov kuv yog neeg Nplog tab sis nws yog neeg Thaib ces nws kuj ua ua movie ces luag tej kuj paub paub nws lawm, mab sua los paub tag lawm ces wb twb xav hais tias mus mus los los nyuab nyuab ces cia wb mus ua npe rau Nplog teb seb puas laib no los wb mus ua ua kuj tsis laib thiab ces wb poob nyiaj ntau ntau xwb ces txiav txim siab tso ntshe yuav nyob ob sab teb chaws, nyob Nplog thiab nyob Thaib thiab. Yuav mus mus los los rau qhov muaj ib lub neej rau sab tid, ces qhov tid yog qhov nws ho nyob tsis kaj siab heev ces ntshe ho yuav rov qab tuaj ua ib lub neej rau teb chaws no thiab. Ces ntshe wb yuav nyob ob qho chaw. Tom ntej no yog leej twg ho xav pom thiab xav paub los Thaub wb mas wb txom txom nyem os. Es wb tseem yuav los mus ua ib lub me nyuam tsev me me yug qaib, yuav los mus ua lub neej tshiab hais no mas nyob pem dej dawb, lawv yuav rhawv zos tshiab. Es Thaub yog tus xub mus nyob ua ntej ces hnub lawv sib tham ces lawv tias yuav muab tis lub npe tias zos Qaib Dib no na, dhau dej dawb mus me ntsis na. Ces yuav muab tis npe hu ua zos Qaib Dib no ces tej zaum peb yuav mus nyob tshiab tshiab li ob peb yim ua ntej. Leej twg ho los rau Thaib teb no ho xav pom thiab xav ntsib wb los mus saib rau sab pem tau. Saib rau pem zos dej dawb uas thaum ub es cov kwv tij Hmoob Nplog lawv khiav los nyob yom. Ces yog lub zos ntawd no ces yog nyob ces neb xub mus nyob ces lub zos ntawd lawv yuav muab tis hu lub zos Qaib Dib no yom. Hnub lawv sib tham li ntawd hais tias wb yog ob tug yuav xub mus nyob ua ntej thiab nws tus sponsor Ntxawg Vwj muab tu rau nws nyob ces yuav rhawv lub npe tis kiag nws lub npe hu ua zos Qaib Dib no. Ces lwm hnub leej twg ho xav pom thiab xav ntsib los los saib rau sab pem tau. Ces yog li no ne qhov chaw ntawd ne yog neb yuav neb los yog tus sponsor Ntxawg Vwj yuav rau neb? Nws li os, nws li av nws hlub hais tias Thaub tsis muaj ib qho chaw nyob ces Thaub mus rau ub rau no los nyuab nyuab ces mus nyob Nplog teb los kuj mus ua tsis tau neeg Nplog thiab ces nws kuj hlub tshua txog hais tias Thaub kuj yog nws ib tug nab xab dees thiab no ces nws tu ib qho li ob ngas rau wb ua ib lub tsev nyob, wb nyob pab saib nws li av thiab kom wb ho tau ib qho chaw nyob rau sab no es mus sab tid los muaj chaw nyob, tuaj sab tim no los ho muaj chaw nyob thiab tsis nyuaj. Yog ua li ntawd yom. Yog li ntawd tiag tiag ne tus muam, kuv kuj pom koj yog ib tug muam koj twb ua ua nees thiab ne, thaum koj xub ua nees yog leej twg ho rub koj los ua thiab kev ua nees ntawm koj ne, qhov nyuaj nyuaj rau koj uas thaum uas lawv tuaj hais yus lees lawv ib txoj nees ua lawm, qhov nyuaj nyuaj siab ntawm koj hais tias tsam yus ua tsis tau no yog dab tsi thiab? koj sim ib nyuag piav rau peb cov kwv tij sawv daws tau mloog saib yog. No kuv thov txim tag nrho rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj, cov uas tau saib peb tej movie lawm. Qhov no kuv ua tsaug rau kuv tus txiv Qaij Dib, kuv yeej nco ntsoov nws lub txiaj lub ntsig hais tias nej sawv daws saib nws zoo li ntawd, nws tsis zoo ntsej zoo muag, tab sis nws yog ib tug neeg uas nws muaj zoo ib lub meej mom. Vim yog kuv tau ua movie no yog muaj nws, kuv zoo siab hais tias ib tug neeg phem phem dab dab tuag li kuv yog tsis muaj kuv tus txiv no, tej zaum kuv xav xav tawm hauv uas luag lub koob thaij los ntshe yuav tsis muaj leej twg los taij thov thaij yus ib zaug li. Es kuv nco ntsoov hais tias muaj kuv tus txiv ntawd, nws yog ib tug neeg muaj koob muaj npe es teb chaws ntsia nws tsis zoo nraug, tab sis nws muaj zoo lub yeeb huam thiab muaj zoo koob zoo npe thiab los duav rub tau kuv ua movie zaj puav thiab. Tab sis yuav kom kuv ho ua tau zoo npaum li nws kuj tsis tau cuag, tab sis mas kuv kuj ho tsis nyuaj nyuaj npaum li cas. Tab sis kuv thov txim hais tias kuv ua neem los nws muaj ntau ntau zaj los lawm, cov pom los kuj pom, cov tsis tau pom los lawv kuj tsis tau pom, tab sis nws muaj rau ob zaj kuv kuj hnov luag tej hais tias kuv ua neeg phem heev, ntxim ntxub heev yom, tab sis mas kuv thov txim rau sawv daws hais tias zaj uas nees ej dig muag es kuv tsis tsim nkawd ib txiv tub ntawd los tsis yog kuv cia li yog ib tug neeg phem li ntawd ntawm kuv tus kheej tiag, nws kuj tsis phem npaum li ntawd. Tab sis mas yog nyob ntawm tus sponsor nws zaj dab neeg mus li cas ces nws yuav kom yus nyob rau tas neem tus neeg ntawd ces kom yus yuav tsum ua kom zoo ib yam li ntawd. Ces koj ua tsis tau nyaum los lawv yeej yuav kom koj rov qab ua kom nyaum nyaum thiab zoo. Ces yus kuj tau ua raws li uas lawv qhov paub maim thiab lawv lub hom phiaj thiab lawv zaj dab neeg li ntawd xwb na. Es sawv daws zam txim os, tus tsis nkag siab ces lawv saib lawv cem cem kuv kawg li. Los mus rau zaj thib ob uas thaum ua lub ntees kaj siab, ces lawv kuj muab kuv ua tus niam loj siab phem, ces cem nws tsis tsim nws tej zaum nws tej nkauj tej muam los yog tej neeg txheeb txheeb ze ze ntawm nws na, lawv pom lawv yuav ntxub heev, tiam sis mas nws tsis yog li ntawd. Tus sponsor nws hais tias kom koj ua mus li cas ces koj yuav tau ua li ntawd, tej lus ntawd los lawv qhia rau yus hais, lawv qhia rau yus cem xwb, ho tiag tiag hauv yus lub siab lub ntsws yus twb tsis tau paub thiab kuj tsis tau hnov dua tej lus ntawd. Tab sis yus yog ib tug neeg uas zoo li tus neeg ua zog uas hnub no koj mus ua lawv teb lawm ces lawv pub koj so los koj thiaj tau so, lawv tsis pub los tsis tau. Es hais li ntawd kom niam txiv pej xeem sawv daws cov nkag siab los lawv kuj tsis xav li cas, tshuav cov lawv tseem nyob rau puag pem tej hauv sab es lawv tseem npaj nauj lawv tsis tau to taub txog lawv kuj ntxub ntxub yus heev li os. Tiam sis mas nyaj sawv daws yuav pom hais tias kuv hais li no lawm nyaj lawv yuav nkag siab. Ua tsaug rau sawv daws, kuv txawm ua nees tsis nrov los kuv cov nees ces raws li kuv mloog es yog nrov ces yog tib zaj Hmoob Ntsuab Noj Neeg, zaj ntawd thiab zaj av tawg pleb ntawd ces nyob li kuj teb chaws kuj tham me ntsis, lawv kuj paub yus me ntsis ces yog ob zaj ntawd xwb. Tab sis zoo siab ua tsaug rau sawv daws qhov txhawb txhawb nqa nqa, txawm tsis nrov los lawv yeej saib ntawm tus nrov ces yus nyob rau hauv lawm ces lawv tsis xav saib los yeej tau saib thiab. Kom sawv daws ho pab txhawb nqa lawm tom ntej thiab. Yog li ntawd, tus muam, kuv ib nyuag nug koj hais tias yog tej thaum Yij Qaij Dib xav lees tej zaj nees xws li zaj nees koj tias ua ntees los dab tsi ntawd no, yog koj saib koj pom yawm yij xav lees zaj ntawd tag koj puas lub xwm tias koj yuav hlub yawm yij kom ua tiag tiag es kom tiam no tsis muaj tej yam ntawd tshwm sim thiab, koj ho puas hlub yawm yij npaum li cas ib npaug ntxiv ntawm tej ntawd koj xav lees zaj nees ntawd tag na? Kuv teb rau sawv daws paub hais tias txawm yuav ua nees thiab tsis ua los nyob rau hauv kuv lub siab, kuv yeej xav lawm hais tias kuv ib txwm npaj siab hais tias kuv yuav hlub nws mus ib sim neej. Vim hais tias kuv twb kheev yuav txiv zoo nraug los lawm, txiv cob xub txiv zoo nraug kuv kheev muaj lawm, txiv hluas kuv muaj lawm, tab sis mas luag zoo li cas ces luag txoj kev uas nruj thiab tsiv nws zoo raws nraim luag lub meej mom zoo nraug thiab tsim nyaum. Ces kuv ua ib siab hais tias kuv lub neej kuv yeej tu siab los ntev lawm hais tias kuv yuav xaiv tus txiv dig muag thiab tus los ceg xwb hauv kuv lub hom phiaj. Es kuv ua ib sim neej kom kuv tau ib tug txiv uas nws cia li hlub hlub kuv li kuv niam kuv txiv yug kuv txoj kev hlub kuv xwb. Ces kuv yuav tsis vam lwm txoj hau kev, kuv vam tib qho hais tias tsuav los hlub kuv ib yam li kuv niam kuv txiv hlub kuv puag thaum me me. Ces kuv ntshaw txoj kev hlub ntawd xwb ces kuv txiav txim siab xaiv yuav ib tug neeg li no. Tab sis ntawm no tus kheej cev ntaj ntsug lam los cig los duav ua tsis tau noj, tab sis hauv nws lub siab lub ntsws tsis los kiag li na. Nws yog ib tug neeg muaj siab muaj ntsws hlub tshua txog poj niam me nyuam, thiab nws yeej hlub peb tshaj plaws li, tsis hais kuv cov tsis hais nws cov, kuv yeej muaj ib co me nyuam thiab nws los yeej hlub kawg li thiab. Ces kuv yeej npaj siab hais tias yuav sib hlub li no mus tag ib sim neej. Yog hais tias ntshe tsis muaj txoj hmoo ua li luag tej laus hais, ntuj tsis nqus tes es ntuj nqus taw es thiaj li sib ncaim xwb. Yog hais tias peb zoo li tej me kab me noog es yuav txawj plhis mas tseem xav kom plhis xwb es ua lub neej txij nkawm sib hlub mus kom ntev ntev xwb. Kuv yeej npaj siab tias kuv yuav tsum hlub nws mus ib sim neej. Txawm wb lub neej txawm ze zog teb chaws yuav cem thiab yuav hais, yuav nyuaj npaum li twg los tej zaum kuv muaj lub siab ruaj khov kho yuav hlub nws mus kom tag kuv ib sim neej. Kuv yuav yuav nws lub npe no mus txog hnub tsis muaj kuv txoj sia. Kuv hais li ntawd rau sawv daws. Peb ua neeg nyob ces yog hais tias luag hlub yus lawm ces yus yeej hlub luag xwb. Hauv kuv lub siab tiag tiag ces tsis muaj kev xav tom ntej. Txawm kuv tus txiv yuav ncaim kuv mus ib xyoo ntuj zeeg los ob peb lub hlis mus txoj kev deb lawm los kuv txawm nyob qhov twg los kuv lub siab yeej xav nraim hais tias nws lub hwj chim nrog kuv nyob nraim qhov ntawd li. Kuv txawm yuav mus deb thiab mus ze los kuv yeej xam ntsoov hais tias muaj nws nyob nrog kuv. Ces ntawm koj tus muam ces koj kuj xav tau li no yom, txawm hais tias tus yawm yij no nws txawm yog tsis zoo nraug thooj li luag tej, mus kev tsis thooj li luag tej los koj yeej xav tias koj yuav hlub nws kom txog hnub kawg no yom. Rau qhov tias koj xav hais tias yog yuav ib tug zoo zoo nraug ces tsam mus qhov twg los luag pab yus nyiam thiab ces ua ces nws ho mus yuav lwm tus ces koj yuav txhawj txhawj ces koj txawm yuav ib tug zoo no los yog hais tias luag tej saib ces luag thiaj tsis tshua nrog koj nyiam no puas yog? Ces koj thiaj hais tias txiav txim yuav tus no no yom, yuav peb tus yawm yij Kab Dib no yom. Kuv mas kuv hais li no, hais txog ntawm tej kev uas ib tug txiv zoo nraug teb chaws nyiam kuv zoo siab xwb, tab sis mas kuv tib zog qhov hais tias kuv tus txiv mas nws ntaus ntaus neeg, nws siab luv luv coj kub kub, tsis hlob tsis yau los nws yuav ntaus ces tos nco nws ntaus lawm. Nws coj zoo li ntawd ces kuv thiaj tsis ntshaw ib tug txiv zoo nraug txiv cob xub li. Kuv xav hais tias lub neej txiv zoo nraug ces tawm rooj plaws ces luag saib ces luag saib tsis dhuav thiab luag qhuas yus ib nkawm niam txiv kawg. Tab sis thaum tig rov qab los rau tom lub vaj lub tsev ces yus ua neej noj hno ntxuag kua muag nyob tsaus ntuj nti tsis muaj leej twg paub. Ces qhov no ces kuv tsis xav tau, kuv thiaj li txiav txim siab yuav kuv tus txiv no. Lawv ntsia los ceg tab sis kuv ntsia tsis los, lawv ntsia tsis zoo nraug tab sis kuv ntsia nws yog ib tug phab ej ntawm kuv tshaj plaws li lawm. Nws hlub kuv tshaj li. Txij thaum kuv tsis tau laib nws ces kuv kuj ntau siab ntug hais tias kuv yuav mus teb chaws Amelikas. Kuv kuj xam phaj muaj plaub tsib zaug poob tag li, tab sis hnub kuv ho los tau nws ces hloov rau ib lub ntuj tshiab lawm. Txawm kuv yuav tsis tau mus Amelikas los yeej zoo ib yam li kuv mus teb chaws Amelikas lawm. Kuv yeej vam meej, kuv tsis vam meej sab nraud, wb tseem txom nyem nyiaj txiag heev, lub neej tsis xws li luag, vaj tse tsis thooj li luag, tab sis sab hauv lub siab lub ntsws nws vam meej txaus ntawm yus ob tug kheej lawm. Ces luag teb luag chaw tsis pom los yus yeej nyob tau kaj siab lug. Ces kuv ntshaw ib txoj kev zoo li no xwb, ces kuv thiaj txiav txim siab hlub nws thiab yuav nws. Tab sis mas teb chaws ntsia tsis paub, lawv xav tias nws zoo li ntawd, ua cas dab tuag ua luaj kuv ho nyiam. Tab sis kuv tus kheej kuv saib mas kuv tsis phim kuv tus txiv ib qho hlo li. Tsuas yog nws hlub kuv es nws thiaj li hlub thiaj yuav. Ho yog nws yuav xaiv txoj kev zoo nkauj tej zaum ntshe nws twb tsis yuav kuv thiab. Kuv tsis phim nws ib qho hlo li os. Kuv tseem xav hauv lub siab hais tias xyov kuv txoj kev hlub nws kuv yuav hlub npaum li cas thiaj tsim nyog qhov tias nws hlub kuv, vim kuv tsis yog ib tug neeg zoo zoo nkauj na, kuv yog neeg dab dab tuag. Zoo ib yam li kuv no mas yeej hais tsis dag. Thaum luag ntsib ya kev ya ncua ces luag yuav ua lus Hmoob hu los tsam tsis yog Hmoob, yuav ua lus Nplog hu los tsam tsis yog Nplog. Yus yeej tu siab tias yus tsis zoo nkauj, tab sis yav laus yus kuj coj tau ib txoj koob hmoov zoo los tau ib tug txij nkawm hlub yus lawm thiab. Ces yus saib yus rov qab zoo tshaj thaum ib tug ntxhais 15 xyoos lawm, vim lub neej tau tus txij nkawm los hlub rau yav laus, thiab lub neej tshav ntuj rau yav laus, ces yus kuj zoo siab tshaj plaws li. Ua tsaug rau txoj koob txoj hmoo thiab ua tsaug rau tus txiv uas zoo ib tug txiv es hlub yus na. Yog ntawd ces kuj yog ib qho zoo heev. Yog li no koj tus muam ne, koj ho tau ib tug txiv nrov nrov li no ne, koj puas xav hais tias yus yuav saib xyuas tau nws tej phooj ywg, yus yuav tau ua siab dav, muaj phooj muaj ywg los koj yuav tau ua siab dav ua siab ntev tuaj noj tuaj haus pauj tham pem tej no ne, koj puas xav tias koj tau ib tug plas es no koj yuav ua tau zoo, koj yuav ua tau zoo ib tug nees es rau nws thiab yom? Yog lawm, kuv yeej xav li ntawd. Kuv yog ib tug neeg uas kuv siab loj siab dav. Tau kuv hais li ntawd los kuv yog ib tug neeg kuv ua niam loj los lawm os, teb chaws tsis tau paub, kuv tus txiv yuav yuav niam yau coob coob. Kuv tus txiv mas ib yam luag ua dab neeg uas huab tais xya leej poj niam. Kuv tus txiv yuav niam yau coob coob, kuv yog tus niam loj thib ib, kuv siab yeej loj kawg. Tab sis los mus rau tus no kuv siab tseem loj tshaj ntawd lawm thiab, vim kuv xav hais tias kuv los tau luag, luag yeej muaj koob nrov npe lawm, es yeej ib txwm ua neem los laus li no. Nws kuj yog ib tug neeg txawj hais lus, txawj xav, me nyuam yaus los poog nws, cov hluas los poog nws, cov laus los lawv kuj nyiam nws poog nws. Ces kuv kuj siab loj siab dav, tej phooj tej ywg lawv los coj mus ncig ntuj, tsis hais Hmoob Meskas, Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, leej twg yog coj mus los kuv yeej siab dav fo hais tias yeej meem coj mus, vim yog nws muaj lub suab lub npe thiab nws yog nws. Sim neej no qaib dib qab ntuj khwb no tsuas muaj tib tug xwb, tsis muaj leej twg yuav los sawv tau nws qhov chaw, yuav los tsuj tau nws tus hneev taw. Es kuv lub siab yeej loj thiab dav thiab zoo siab hais tias nws yim huab nrov mas kuv siab yim loj yim dav. Txawm yuav noj yuav haus ntshe wb txom txom nyem xwb, yog hais tias noj mov dej zaub tsuag los sawv daws kam los saib wb es kam nrog wb noj los kuv yeej nqa tes ua tsaug zoo siab tshaj plaws. Ho txawm yog mus es muaj tej hluas nkauj hluas hluas tshaj, luag yuav los nrog nws thaij duab nrog nws tham los kuv siab yeej dav fo. Kuv yeej hais tias kav tsij thaij kav tsij tham, peb cov txiv tsis ua movie ces tsis nrov, nej tsis nyiam saib ces nej yeej tsis nyiam thaij duab. Ces kuv yeej tsis xav li cas li. Tus hu xov tooj nrog nws tham los nws hais kiam kuv, nws tsis xav txais los kuv yeej tias kav tsij txais, kav tsij tham koj txiv. Yog yus tsis muaj hnub no luag yeej tsis xav nrog yus hais lus tag npaum li ntawd. Ces kuv siab yeej loj txaus, kev nws yuav tawm rooj yuav mus ua hluas, kuv tsuas muaj tib qho xov nws hais tias koj txiv, nim no muaj kab mob ntau ntau tsav ntau yam, koj ua hluas los koj txawj txawj ua hluas, es wb lub neej twb zoo rau yav laus lawm, es kom tsis txhob tau ib tug kab mob es yuav tsuag koj lub suab lub npe mus rau thaum laus. Xav kom koj zoo zoo li no mus txog hnub xaus kiag koj lub neej. Es av npog qhov muag hais tias koj yeej zoo zoo li no, es kuv tsis xav pub kom nws muaj ib yam nyuaj siab rau ntawm nws tus kheej thiab tsuag nws lub suab lub npe xwb. Ces yus yeej pov hwm yus tus txiv, yus hu mus los koj nrog hluas nkauj nyob los koj yeej qhaub cai hais tias yuav pov hwm yus tus kheej, tiv thaiv yus tus kheej li cas es yus ua hluas los yus thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab na. Yus tsuas yog xov lo lus li no nkaus xwb. Lo lus no tsis yog siab me xov, yog lub siab hlub nws es xov. Xav kom nws thiab yus nyob kaj siab lug thiab nyob ntev ntev thiab los lom zem lawm yav tom ntej xwb hais li ntawd. Es thiaj li hais li no rau nws los yog ua li kuv hais uas yog kev qhia kom txhob ntsib kev nyuaj siab xwb. Kuv hais tias koj yog ib tug das las nrov lawm, teb chaws nyiam koj txhua lawm, koj tham hluas nkauj, koj tham cov hluas es thiaj muab xoom, ho yog koj tham cov laus ces zoo li yus me ntsis poob tsim. Es koj tham cov hluas kom tsim nyog hais tias, o, kuv pom los kuv tus txiv nrog ib tug hluas nkauj los, o, tus hluas sav zoo nkauj thiab, es kuv ho dab pliam nrog nws thiab. No kuv yeej ib txwm xav li no. Peb ua neeg nyob ces yog yus tej nkawm niam txiv sib hlub lawm ces yeej zoo ib yam li tus laj kab xo lub siab lub ntsws cia lawm, txawm yuav mus deb thiab dav npaum li cas los siab ntsws yeej nyob ua ke. Yus yeej ntseeg lawv lawm ces yus kuj tsis chim, yus ntseeg yus tus txiv lawm ces yus kuj tsis npau taws, kuj tsis mob siab tsis chim. Vim kuv xav tias teb chaws xav tias kuv tus txiv liam tshaj plaws, thee liam ces nrov, nrov mas nrov ib qho kev liam ib qho kev zoo no los kuv hais tias yog kuv tus txiv liam no tej zaum ua hluas thiab mus concert ob peb lub xyoo laus li no ntshe mob phem lawm. Vim nws yeej liam los nws yeej ntse txaus nws thiab nws yeej yog ib tug neeg txim txiaj thiab, tsuas yog mus raws kev lom zem xwb uas nws yeej yog ib tug neeg txim txiaj kawg nkaus li. Kuv tsis tau muaj ib qho kev nyuaj siab txog hais tias kuv tus txiv mus nkas xyoo no los muaj mob li no kuv yuav tau nrhiav tshuaj, mus tawm rooj qhov no los tau kev nyuaj siab li no es kuv yuav tau kev nyuaj siab ntshau siab nrog nws tsis muaj. Nws mus npaum li cas los los nws yeej zoo nws npaum li qhov qub. Ces kuv yeej ntseeg siab siab loj txhua tsav txhua yam sawv daws txhob txhawj. Yog kwv tij neej tsa leej twg xav coj nws mus ncig ntuj los yeej meem los coj mus li. Kuv tso siab rau kuv tus txiv lawm ces kuv yeej txaus siab rau txoj kev uas sawv daws yim coj coob mas yim zoo, yim los saib coob, yim tuaj cuag nws coob mas kuv yim zoo siab. Wb txoj kev sib hlub mas yim loj hlob raws tej kev phooj kev ywg ntawd. Kuv lus ces muaj li no. Yog ntawd ces yeej yog ib qho uas zoo tab txawm tias nyob nyob es ho muaj phooj muaj ywg Hmoob Mes Kas lawv ho los coj yawm yij mus los koj kuj tsis npau taws, koj kuj zoo siab hlo yom. Kuv zoo siab xwb, kuv zoo siab. Kuv tsuas muaj qhov thov hais tias nej cov ua kwv nej hluas, nws laus nws muaj hnub nyoog lawm, nej coj nws mus los kuv tso siab rau nej, nej yuav pov hwm nws thiab saib xyuas nws tus kheej, es tsis xav pub nws haus dej haus cawv ntau, laus lawm tsis zoo li yav thaum hluas. Kuv tsuas yog hais li no rau tej phooj ywg xwb. Kuv tsis muaj kev hais tias yuav ua kub ntxhov los yuav cem, yuav hais lwm yam rau lawv. Yeej yog ib qho zoo mas koj tus muam yog nyaj koj kuj yeej txawj txawj xav lawm. Yog koj tsis txawj xav ntshe koj yuav tsum mus yuav ib tug tub liaj tub teb kom txhob muaj leej twg paub. Tab sis hnub no yus ho yuav tau ib tug txiv ua plag es lub suab lub npe nrov thoob ntuj thoob teb, yus lub suab lub npe kuj yuav nrov raws nus. Yog li no qhov yus yuav nrov tau nrov tsis tau yog nyob rau ntawm koj tus ua muam tus kheej. Peb cov txiv neej ces yeej hais rau koj ua muam hais tias yog lawv tej kwv tej tij tej txheeb tej ze tej phooj tej ywg tuaj txib ib qho hauj lwm dab tsi, yus tus poj niam ua ntsej muag tsaus nti ces yus tus poj niam tsis tau tua yus txoj sia, tab sis yus tus poj niam muab yus lub suab lub npe tua tuag tag thaum ntawd lawm. Ces yus dhau ntawd tod ces yus zoo ib yam li peb hais yog txhua xwb, twb tsis yog nyiaj lawm. Yog li no xav tias koj tus ua muam kuj tau ib tug yawm yij nrov nrov nyaj, koj yuav ua siab ntev dav ib yam li koj tus ua muam tau tham thiab, es txhawb nws lub suab lub npe rau es nws ho rub koj thiab es kom neb lub neej ho mus tau rau qhov zoo. Ces yog li no hnub no kuv yog koj ib yam, kuv twb yog xeem Lauj ces kuv twb yog koj ib tug nus thiab, ces koj tuav koj lub suab lub npe no raws li koj ua muam hais rau kuv thiab yom. Ces yog li no kuj zoo siab ntau heev uas hnub no tau tuaj ntsib kuv tus yawm yij Qaij Dib neb, kuj tau tuaj nrog neb tham uas neb kuj yog ob tug ua neem thiab yom. Tej zaum yus ua neem phem phem los nyaj kuj tsuas yog lawv teem li ntawd ces yus ua li ntawd. Tab sis kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tus yawm yij Qaij Dib thiab kuv tus muam no, nkawd kuj yog neeg zoo, yus ntsib nkawd qhov twg los nkawd kuj hu kuv tus kheej no nkawd hu luag qhav ntxhi. Nkawd ua neem tej zaum tej npaum phem phem los nej txhob muab xav li ntawd. Hnub twg nej los ntsib kiag nkawd lawm nej mam paub hais tias nkawd ho coj li cas nkawd zoo li cas nej thiaj paub. Ces yog li no kuj ua tsaug ntau rau koj tus ua muam hnub no kuv tuaj lub lub kuas neb lub sij hawm tau tuaj nrog kuv tus yawm yij neb tham yom. Ces li no na, ces li no yom, ces peb sib ntsib dua na yom.